Йӗлтӗр спортне юратакансем вара ырӑ йӑлапа пуш уйӑхӗнче Хурӑнварти йӗлтӗр йӗрне пуҫтарӑнчӗҫ. Ку тупӑшӑва Ҫӗрпӳ районӗнче ҫиччӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта ӑмӑртакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Кӑҫал районти ҫичӗ шкул тата икӗ ача сачӗ тупӑшӑва хутшӑннӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкар, Ҫӗрпӳ хулисенчен тата ытти районтан та спортсменсем ҫитнӗ. Пӗтӗмпе 100 ытла ҫын старта тухрӗ. Ӳсӗмне кура тӗрлӗ инҫӗшне парӑнтарчӗҫ вӗсем. Малтан шкул ҫулне ҫитменнисем чупрӗҫ, унтан аслӑрах ачасем тупӑшрӗҫ. Ялсем хушшинчи эстафета уйрӑмах хӗрӳ иртрӗ. Спортсменсем сунарҫӑ йӗлтӗрне сырса ӑмӑртрӗҫ. Сарлакаскерсемпе патаксемсӗр чупма пӗрре те ҫӑмӑл мар. Ҫак тупӑшура кил хуҫисем пӗрремӗш пулчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ӑмӑрту ял ҫыннисене пӗрлештерет, вӗсене сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма, ҫитӗнекен ӑрӑва спортпа туслашма пулӑшать. Уява пуҫтарӑннисене вӗри чейпе тата хуратул пӑттипе сӑйларӗҫ, артистсем вара юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Хисеп грамотисемпе, медальсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ.